Bueno. Tapele la nariz para que se ahogue. Hijo de puta para roncar duro. Agora aquí. Uy, no, si ahí fue. Es que estamos durmiendo y algo no levanta. Y siente como vibra la No, No, yo no pude dormir en toda la noche por ese oso. Es que está tumbando un árbol por allá al fondo. No es en una cueva, bañero. Pobre oso, güey. Qué gonorrea. Están enfermos, tío. Gracias a espantar ese oso. Pero qué piro. Puede ser muy arriesgado. Ese oso, güey.